aji tu pork la innards, aji tu etu lobo karna bhabi thakishe, hoile bi ekjon para hi sob loi loishe, enia kurna khotom kurna thaka para jaishe jaishe. Etu aji tu pork la etu na pet, stomach, etu aro intestine enia hi thakishe. Etu para etu hi anishe. Eko nohoi etu, hoile bi etu bishi bhal lage de moi, pet tu na, tai la pet tu, to sapha kurishe moi, nimok dhali kena eni tin bar char bar tu dhulaishe, hoile bi etu nimok dhali kena aro ekbar boil kuribo dibo de taike. Fully cook kuribole la nohoi, hoile sapha kuribole karne na, smell tu bi olop jabo ena na, ekbar ena kuri dibo. To first tu moi eni ulta kurna sapha kura enia la tu eni nadikhabo kurna time bishi lobo na, etu karne kura nai. To ekbar etu ekla pakai dibo de, nimok dhali na de. Etu lamba lamba he ase de, ena he. Etu cook kurna pani tu phelai dibo, etu piche te piece kurna kati kena kiba kuri dibo, pakai dibo de. Sabi, enia kurna, eni pani tu ekbar boil kuri kena, enia pakai dibo ekbar. So, imani kuri dibo de, etu olai kena ekbar thanda kuri dina, aro ekbar sapha kuribo pani de, enia kurna piece kuri kena pakai dibo de. Enia hoishe de. Etu pani tu use kuribole la nohoi de, aro etu phelai dibo de. Enia na olop thanda kuri rakhi na aro ekbar dhulai dibo de etu piche te de. Etu liver khan tu thaka nai, hoile bi heart ase etu, etu bi dhali dibo. Etu tu dhulai na rakha la ase de moi de. Age te dhula time te dhulai loishe. To etu khan tu sabi, tai la slip slip tu bi jai jaishe na etia to. Khabole tu bishi bhal. Sapha saphi kuribole bishi dukh. Aro etu khan tu bhal para sapha nokurile tu khabole bi achi na. To yate moi taste karne tomato dhali dibo de. Aro etu pastinga pani na, etu dhali dibo. Etu olop enia hoina suka mircha flakes banai na ase etu moi. Eman mihin bi nai, enia hoina moi yate flakes banai na ase, etu olop dhali dibo. Eni moi texture karne enia dhali bole bhal lage. Mircha toh nijor la hisab para dhalibi. Enia hoina color karne toh chili powder olop dhali dibo de. Chili powder. Ginger garlic paste banai na ase moi yate. Etu dhali dibo. Starting te para dhali dibo ginger garlic toh. Enia kurina aro namabo time te moi michinga kuti roast kurina dhali dibo de. Nimok. Ginger garlic tu etia kile dhali ase koile tu nari te tu hoile bishi khundai tu na. Etu karne moi eni starting para dhali de. Thik se pakibo dibo. Pani tu suki jai de tu aro Ini pani dhali na pakai dibi. Norom nohoile toh na. Ya. Pakai thakibo aro. To pani suki ja para moi dhalishe. Aro second time na. Etia etu michinga kuti na etu roast kurina mihin kurina rakha toh etu dhali dibo de. Ena toh pani toh sapha kurina pakai kena toh olai dibo de. Hoise. Toh sabi enia olaise. Moi etu mircha toh kile etu smash nohoile bi mihin kura nai koile toh etu enia texture toh na moikhan kha lua first impression toh moikhan looks te jai na. Eni looks sundor nohoile first thought toh etu ahe toh na. Etu karne moi mangso khan kian bana time te moi eni chili flakes bishi use kore na. Enia he sundor na khabole time te bi taste bi bhal, sabole bi sundor enia na. To enia olaise moi la. To abi ekta hoile bi try kuri sabo. Sob thik thak hoise. Bhal, bishi bhal. To enia apuni khan bi eni jani thakibo, etu khan tu sob manu eni jani thaka la recipe ekta ase, hoile bi eni moi bi eni enia banai ase, nohoile bi kunba toh eni alak alak enia thake na, chutu mutu ekta para hoile bi. To eni najani thakishe koile toh eni try kuri sabi enia na ase. To eni aro next video te he moikhan sob log kuribo de.